Gníomhaíochtaí is Meascán Glór na nGael, agus as seo go ceann cúpla seachtaine beidh méhéin agus Seán libh I dhéanamh cleachta coirp mbaile. Tá fáiltas bheith romh go léir, mid leanúint ar an tros agus sult a bhaintas le gníomhaíochtaí atá a chur fáil a gcuindíomh. Sé an cé ceann a gcuindíomh ná réad léimena, síanann si bhur lábhas mar cos amach, mar sin I ggóg lééis lena chéile, agus siar go dtíon dús a ríist. Bainigí trílas. Maisibh sé an darna cheannaithe gcuindíomh inniuh ná gogrúcht híos ar an dalamh, teagháil I dhéanamh leis an talamh le lámh, san arda ar bhgus a ríist. Síos ar an dalamh, san arda ar bhgus a ríist. Tá púla cosa an uairsa, tá an /Gníomhaíochtaí céimh bháin, an cosa ardach, /Gníom dín taobh eile agus an costas ardach an uairsa. Cos clé /Gníom costas. Siar go dtíon dús a ríist. Bainigí trílas. Maisibh cardide has sé fós le mar réon nos, so an uairsa ha mi chun fécinn ar na lábha agus bouta brúna níos a dhéanamh an cuspóir a hágain na an corpa ardú agus ligann síos in éon bhouta a bháin gan an corpa lúba agus an grama cumag chud díreach agus is féidirling. So síos linn ar an talamh.
Ok, plank an corpa norsa a cháde agus an aimimetágan an sa ná an corpa cymag chud díreach agus is féidir linn a feig 60 second. Síos linn ar an tal. Tá saolaíochtaí tastáil an gceann déarnach a cháde tá saolaí go bhfuil líróid cismheile de lámh agat agus seán os de chóir amach. Sín tú síos ar de gogad mar sin, léimeann tú an áde agus caitheann tú an líróid díreach isteach sa seán. Bainigí trílas. Sné sin neomh cháda tá súlagam gur bhain sibh tanamh sin agus go mbeidh sibh lom ag an gcéad ó eile. Go dtí sin, go dtí sibh slán.